Karbi Anglong along klemrappet EM Amarsing Timung akehai lapen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council abarim engineer retire tanglo Thong Teron akehai lapen ke ilitum kurusar dak tong nangchetongdun Rongpi akehai pen danglok Karbi Lo Kacharli Asong konchun bang akehai atum Amarsing Rongphar nangchetongdun chenglok dak Karbi kurusar Chingrum Amei along kurusar akehai akehai pido-an. Aphrangsi neli KKCA atum aphan ning aklong pen kurvangthu lapen kachoro pajir-iklo. Toi toi nini ko alam arjan along neliphan pini laso kechengsi laso mohor kenep along avarsai nangkepipon apot neli KKCA akurusar aphan pen chenglok kacherapdun abangphu bangphi atum aphan ning aklong pen choro-iklo. Lapen ke laso toi toi nini Karbi Anglong angkangdet kali, Assam alongridet kali, Bharat angkangdet kali, pirthe along pachethang tupji aphan neli Hemphu Mukrang Bira Singja aphan Arnam ahirjume chohanglo, lapen Arnam ahirjume nangpidunpo pusi neli Hemphu Mukrang Bira Singja aphan ning aklong pen chongduk-iklo. Athe ilitum Karbi atum keplangcheng ilitum adhorom ke karkli chophajo heno, Hemphu Mukrang Bira Singja heno. Lasi laso KKCA alangtum patirpi ponsi pini toi toi nini tame pini kechengsi laso mohor kenep laso alam arjan along neliphan laso avarsai nangkepipon chorolo, lapen ansose pirthe angbong pachethang tupji aphan neli Hemphu Mukrang Bira Singja aphan choningri-iklo. Lasi neli ahin pen pini laso kechengsi mohor kenep toi toi nini along laso avarsai nangkepipon puthot neli kurvangthu lapen kachoro pajir-iklo KKCA atum aphan abangphu bangphi atum aphan. Kardom.